Mara i tshintsha tshi ḓa nga hafha nṱha vho Nzhelele. Ho itea mina vha fhethu. Khombela pfarelo. Nzhelele i tshintsha tshi ḓa kha. Zwi pfi Nzhelele si shango. Ita Nzhelele. Ita Nzhelele i tshintsha. I vho tshintsha phanḓa Nzhelele. Tshi muna. Nzhelele futhi khou tou dzharaṱeliwa ḽa vha ku country nga ḽone ḽiṋe. Ndi xedza notion ya u dzharaṱela. Ni a ḓivha uri tshithu ha vhuya pfi wa dzharaṱeliwa. U nga vhona mafensi a vho Kruger na mini. U dzula mini. Zwi songo tshoṱa zwa ya gai vhathuni. Ndi zoo hafhaḽa fhethu. Hu dzula dangerous species. Hezwi zwo khathiwe. Ana masadzi a Nzhelele a vula heḽi a vothi ḽinei ḽo ṅwaliwa u pfi mini pool. One a to ri push. Heḽi ḽine ḽa ri pool. Ḽi khou vuliwa nga force. A ḽi vula dia nga ndlovu ya ngena. So that's why ḽi tshi tea u dzharaṱeliwa hu dzula dangerous species. Nzhelele a si shango. Mubveledzi khoyo kuri vhudza. U ḓo fhedzisa. Ini ndo na hayani. Ha no, hezwi ndi khou zwi amba uri zwo no vha common knowledge. Experience. Muṅwe na muṅwe wa zwi ḓivha. Au, ni cheke, ni cheke, ni cheke madzita a Nzhelele, ni cheke uri a dzhona vha sala Nzhelele na. Ni ni mbudzi. Ni ndi cheke nene avho vho gidimela u male ne vho nga vhaṅwe vha Venḓa vha. Ni cheke uri a tshi bva Nzhelele o mala Nzhelele na. Ni vhona uri hai. Hezwo zwi tea ni vhudza